Cześć, z tej strony Kushi, witam was. Słuchajcie, dzisiaj jest dzień premiery pierwszego dodatku do Pokémon Sword i Shield, czyli The Isle of Armor. W tym momencie ściągam już aktualizację i odpalamy ten dodatek do gry. Okej, mamy Armor Passa. W Wedgehurst Station musisz iść do tego typa od pociągu. Jedziemy na wyspę Armor. Super. Tylko teraz tak, pytanie, jakie Pokémony biorę ze sobą. W ostatnich odcinkach używałem Pokémonów pod PvP, w ostatnich odcinkach serii z Pokémon Sword. I wezmę sobie 3 Pokémony pod PvP, które miałem zrobione. Dragapulta, Darmanitana i Dracowisha. Już wam tłumaczę, czemu biorę ze sobą te Pokémony, ponieważ w Isle of Armor czytałem o tym, że poziomy przeciwników i dzikich Pokémonów i tak się skalują do naszych Pokémonów. Czyli nie będzie mi zbyt łatwo, no bo w takim razie po prostu moi przeciwnicy będą mieli też setne levele Pokémonów. Czyli poziom wyzwania, że tak powiem, dopasowuje się do naszych Pokémonów i to jest dobre. Nie będzie mi za łatwo, bo wiadomo, że wszystkie moje Pokémony, które miałem w podstawce, miałem na setnych levelach i biorę ze sobą również galariańskiego Slowpoka, ponieważ jest shiny. Jest to mój pierwszy galariański Pokémon, którego zdobyłem shiny podczas shiny huntingu. Był dostępny wcześniej, jeszcze przed premierą dodatku i teraz oczywiście prawdopodobnie będę mógł ewoluować w jakiegoś galariańskiego Slowkinga czy coś takiego. Prawdopodobnie. Szukam stacji, słuchajcie, jak się zsiadało z rowera. Nie grałem w tą grę od około pół roku, chyba pół roku temu. Stacja jest w tym mieście, z tego co kojarzę. To jest chyba ta stacja. Chyba. Okej, to jest tutaj, czyli musimy pójść do tego typa. Wygląda, jakby miał na imię Paweł. Albo Czarek ewentualnie. Także Czaruś nasz zabiera na stację Armor. Jest, można jechać. Grać w dodatek, słuchajcie. Gdzie to nas poprowadzi ten pociąg? A to nie jest ten? O, lata się tym. O, ale grubo. Isle of Armor. Jeśli region Galar to jest Anglia, to Isle of Armor to by były wyspy albo Orkney, albo by to była wyspa Man. Czy to twoja pierwsza wizyta na wyspie Armor? Badam tutaj biologię Pokémonów na tej wyspie. Czy chcesz zarejestrować Pokémony na tej wyspie do swojego Pokédexu? Zupdate'uję twój Pokédex. Nice. Oczywiście w tym dodatku jest bardzo dużo nowych Pokémonów. Tak naprawdę w tym momencie ja nie wiem jakie, bo ta gra miała premierę 15 minut temu, także nagrywając pierwszy odcinek nic nie wiem o tym dodatku, także musicie mi to wybaczyć. W następnych odcinkach już będę bardziej obeznany na pewno z artykułami na necie i tak dalej. Okej, czyli tędy się opuszcza, że tak powiem, region Armor i wraca z powrotem do Galaru. Tutaj jakiś typek nas zaczepia na początek. Powinieneś dołączyć do dojo na tej wyspie. Oczywiście cała tematyka tego dodatku jest taka jakby japońskie sztuki walki, czy dalekowschodnie sztuki walki. Może nie japońskie, tylko bardziej chińskie, bardziej kung fu. Tą babeczkę widzieliśmy już wcześniej jako taką zapowiedź właśnie tego dodatku. Czyżby ona też miała tutaj szkolić swoje Pokémony w dojo starego mistrza Kawasaki? Nie wiem, czy się nazywa Kawasaki. Wymyślam teraz, nie wiem jak się nazywają te postaci. Klara, okej. Przynajmniej już znamy jedno imię. Witaj, Klara. Wysłali mnie, żebym pomogła nowicjuszowi, czyli mnie. Ja jestem tym nowicjuszem. Jakie dojo? O czym ty mówisz? Jesteś nowym studentem, który miał dołączyć do dojo mistrzów. Czy naśmiewa się ze mnie ten dzieciak? Ale to ja jestem kolorową, współczującą i charyzmatyczną Klarą. Babka ma coś z głową. Ona mi, wiecie, kogo przypomina? Matkę Lili z 7. generacji. Ona mi przypomina Luzamin i to strasznie. Nawet ma takie same oczy, taki sam makijaż i tak samo ma trochę coś z Chambem. Trochę jest walnięta ostro w Chambo prawdopodobnie, ale przekonamy się zaraz. Wstępnie wyglądała sympatycznie, ale coś z garem może mieć. Zobaczymy. Oto jest i nasza głupia fryzurka. Dostałem wraz z kupieniem gry kod na czapkę Asha, także będę zmieniał swój wygląd potem. Myślę, że między pierwszym a drugim odcinkiem. Na razie chcę się skupić na gameplayu i na tym, żeby sobie przypomnieć, jak się w ogóle w tą grę gra. Witam na wyspie Isle of Armor. Możesz eksplorować. Jestem mistrzem dojo od dłuższego czasu. Będę cię testować. Pierwsza walka. Czemu nie? Zobaczymy, czy ma Pokémony na setnym levelu. Czemu naciskasz guzik na swoim Pokéballu? Czy to coś robi? Nigdy nie wiedziałem, żeby ktoś naciskał przyciski na Pokéballach. Czemu 58 level? Pisali w artykułach na necie IGN przedpremierowych, że będzie się skalować, słuchajcie, do poziomu naszych Pokémonów, ale IGN to jest strona, która jest bardzo znana i, tak powiem, wszyscy im wierzą i oni byli na pokazie przedpremierowym tej gry i oni napisali w swoim artykule właśnie, że będzie się skalować wszystko do poziomu naszych Pokémonów, także mogli się pomylić. Mogli się pomylić. Możliwe, że po prostu tutaj przeciwnicy mają 60 levele, potem 70, potem może 80, ale to nie szkodzi, bo te Pokémony, które wziąłem na początek, to ja i tak się ich pozbędę prędzej czy później, tak mi się wydaje, bo chcę skompletować, słuchajcie, ekipę 6 Pokémonów z regionu Galar, przepraszam, z regionu Armor.
Chcę zdobyć same nowe Pokemony, których nie było wcześniej w podstawce. Nimi chcę przechodzić ten dodatek, także te Pokemony, które wziąłem ze sobą z poprzedniego regionu, one są tylko tymczasowo, aż złapię po prostu już Pokemony tutejsze, nowe. Dobra, walimy tego typa, może U-turnem, nie, Phantom Force'em może. O, nie mogę, bo wziąłem Dragon Dartsy. To jest jak Choice Band, mogę już tylko używać Dragon Dartsów do końca walki. Taka specyfika tego ataku, ale to nie ma znaczenia, bo tutaj mam przewagę leveli. No jestem ciekaw, czy szybko złapię ekipę Pokemonów i pozbędę się tych moich starych Pokemonów, żeby nie było za łatwo. Myślę, że stopniowo będę to robił, bo w miarę upływu czasu będziemy spotykać jakieś ciekawe nowe Pokemony z dodatku. Tego Slowpoka galariańskiego Shiny wyekspimy, to będzie już troszkę lepiej na pewno. Tutaj widziałem też na tej plaży czy na brzeżu już respią się też galariańskie Slowpoki. Widzę, że to jest taki startowy, początkowy Pokemon, którego najłatwiej złapać na samym początku tej gry. To musi być jakiś błąd, jakaś pomyłka. Jakim cudem ten dzieciak jest taki silny? Jeśli ten dzieciak dołączy do dojo, nikt nie będzie patrzył na to, jak ja jestem silna. Mogłabym powiedzieć, żeby się odczepił, ale kazali mi przyprowadzić nowego ucznia. Widzisz, nasze dojo ma już bardzo wysoką reputację. Nawet słynny czempion Leon tam trenował. Wiesz, bez obrazy, ale może nie jesteś dostatecznie dobry, żeby dostać się tam. Może najpierw pozwiedzaj i trzymaj się z daleka od dojo, ok? Masz, dam ci to. To pamiątka. Style card. Co to jest? O! Będzie można więcej różnych ubrań i rzeczy kupić w salonach piękności. Ok, czyli czyli dobrze, bo będę chciał zmienić swój wygląd z podstawki. Ok, czyli praktycznie całe Isle of Armor to jest taka wolna strefa, gdzie można chodzić gdzie się chce. Coś jak Wild Zone w podstawce. Kurczę, goni mnie Kingler. I wpadłem w Slowpoka galariańskiego. Jest grubo. Od początku na grubo można grać tutaj. I co, 60 levele, czyli niby się skalują te Pokemony, a może nie, może po prostu u wszystkich są na 60, może jakbym przyszedł z Pokemonem na pierwszym levelu, to też te dzikie Pokemony były na 60 levelach. Czyli po prostu ktoś, kto pisał artykuł w IGN-ie, był patafianem. Ale póki co ważne, żeby pozwiedzać i poszukać jakichś nowych Pokemonów, połapać, zobaczyć, co tutaj jest dostępne w ogóle. Podeekspić mojego Slowpoka też przy okazji. Dowiemy się może w miarę upływu czasu, w jaki sposób on w ogóle ewoluuje, ponieważ nie mam pojęcia, jak ewoluuje galariański Slowpoke. Tego jeszcze nikt nie wie w momencie, jak to nagrywam. Okej, tam widziałem jakiegoś wielkiego Wailmera, ale już go nie ma. Tutaj, patrz, i nie chce się odczepić, no. Kingler. Jak ekspimy, to ekspimy. Przynajmniej wyekspy tego Slowpoka. Dobra, teraz się na spokojnie rozejrzę, bo już nie goni mi żaden Pokémon. To jest jakiś przedmiot chyba. Wishing Piece, okej. A tutaj co jest? Mały grzybek. Kolejny galariański Slowpoke. Ich już nie muszę łapać. Shiny Hunting nie jest potrzebny, bo... A co to jest? O, Klink i Jigglypuff. Jigglypuff, zostaw mnie, nie chcę z tą walczyć. Tutaj mamy jakiś przedmiocik. Max Revive, okej. Baniri. Podejrzewam, że duża część tych Pokemonów to są Pokemony, których nie było w podstawce, ale szczerze mówiąc nawet nie pamiętam wszystkich Pokemonów, które były w podstawce. Także jakoś mnie to szczególnie nie ekscytuje. Staram się szukać takich Pokemonów, które są całkiem nowe. Ewentualnych nowych galariańskich Pokemonów, które weszły w tym dodatku. Nie wiem, ile ich jest. No wiem na pewno, że jest galariański Slowpoke. A czy jakieś inne? Tego się dowiemy pewnie dopiero za jakiś czas. Mogę zarzucić wędkę tutaj? Mogę. O! Octillery. Wiem na pewno, że dodali bardzo dużo nowych Pokemonów, nowych starych Pokemonów, czyli tych z ubiegłej generacji, których nie było w podstawce. Ale póki co, szczerze mówiąc, na razie nie chcę ich łapać, także zwiedzamy dalej. Czy tam można wpłynąć jakoś? Może na rowerze mogę tam podpłynąć? Mogę, bo przecież mogę jeździć po wodzie na rowerze. Workout Sea. Dostałem waty. Powiem wam tak, ten teren jest taki duży, na razie nie będę aż tak bardzo go zwiedzał. Tylko po prostu sobie pojedziemy do tego dojo i zrobimy fabułę na początek. Ale widzę, że teren od razu jest gigantyczny i zobaczcie na tego Wailorda. Co za typ. Jaki on jest wielki. Tutaj coś mi świeciło. O. Clever Feather. Jaki wielki Wailord. W ogóle szczerze mówiąc, to jest pierwszy raz, jak ja widzę taką idealną grafikę 3D w Pokemonach. Co to jest? Sharpedo? Ale kozak. I pierwszy raz można tak realistycznie zobaczyć Pokemony w swoich naturalnych takich habitatach, gdzie występują w prawdziwym środowisku naturalnym. I szczerze mówiąc, bardzo to jest ciekawe, bo na przykład nie wiedziałem, że Wailordy pływają w wodzie. Myślałem, że one są tak lekkie, że unoszą się w powietrzu czy coś.
Kto oglądał anime, ten widział Wailorda, ja nie oglądałem anime tych nowszych sezonów. Dobra, mój ty Sharpedo. O, rough skin. To nieefektywne na niego było? A, no tak, na tym mroczny dobra. Muszę sobie przypomnieć, jak się gra w Pokemony. To co, płynę do dojo. Łapaniem Pokemonów zajmiemy się na jakimś livestreamie może, bo to nie jest rzecz na odcinek. Trochę zbyt monotonne. Kalcium. Okej, takie rzeczy się przydają, bo do wzmacniania IV-ek na Pokemonach. W sensie nie IV-ek, tylko EV, czyli EV-ek po polsku. Dobra, pojedziemy sobie sprintem. I jednak podbijemy do tego dojo, no bo fajnie się zwiedza i tak dalej, ale jednak na początek myślę, że warto zrobić tą fabułę. Ty, Diglett alolański? Wygląda jak alolański Diglett. No oczywiście, że tak. Ej, a ty kim jesteś? Ty mały Ancymonie, martwiłem się o ciebie. Dziękuję, że znalazłeś mojego Digletta. Jest z Aloli? Dokładnie, pochodzi z Aloli. Kiedy podróżowałem w Aloli, zakochałem się w jego śmiesznych 3 włosach. Może pomożesz mi znaleźć inne Diglety? Proszę znajdź 150 Diglettów. Już to widzę, chłopie, już to widzę. Kolejna rzecz, którą można zrobić na jakimś livestreamie na YouTubie. Na pewno nie jest to rzecz do robienia na odcinkach, bo kolejna dosyć monotonna chyba rzecz do robienia. O, tu widziałem Digletta. Czy ja muszę je łapać, bić, czy co nim robić? Okej. Czyli w tej lokacji muszę znaleźć jeszcze 17 Diglettów. No, na live się to porobi, nie będzie źle. Co to jest? To materiał na akcesorium dla niektórych Pokemonów. Nie chcę póki co walczyć z tymi Pokemonami, także ucieknę im i wbiję do dojo może. Oho, jest i nasza ulubienica. Jak ona tam się nazywała. A więc nasza nowa studentka postanowiła wrócić do domu. A nie, ona mówi o mnie, o nowym studencie. Mówi, że niby odszedłem po naszej walce, ale to nieprawda. O, kim jesteś? Co? Ach, to ty jesteś tym nowym studentem. Tak, dokładnie, proszę pani, przysięgam. Musiał zmienić swoje zdanie. Dobrze, że tu jesteś, cieszę się bardzo. Wydaje mi się, że mówiłeś mi już jak masz na imię, ale może przypomnisz. Kushi. Ach, dokładnie, Kushi. No tak, kochanie. Wydaje mi się, że wcześniej ktoś mi mówił, że przyjedzie uczeń o innym imieniu. Mam na imię Hani, to ja zajmuję się tym miejscem. Jestem panią domu, ale to dojo mistrzów nie jest tylko zwykłym domem. Co on myśli, że robi? Po prostu się tutaj pojawia? Mówiłem, ta babka jest walnięta w czamb, mówi do siebie cały czas. Wygląda na to, że już spotkałeś Klarę. Trenuję tutaj bardzo ciężko, żeby zostać kiedyś gym liderką. Na pewno będziecie się razem dobrze dogadywać, prawda? Oczywiście będziemy najlepszymi przyjaciółmi. Niepotrzebnie tutaj was przetrzymuję. Wejdźcie lepiej do środka, odpocznijcie trochę. Słuchaj no. Jeśli powiesz pannie Hani o tym, co się stało na stacji, zniszczę cię, rozumiesz? O, nieźle. Nieźle Cybiara ma nawalone w czambo. Ale tamten misiek to... A jak on tam się nazywał? Kubfu? Czy jakoś tak? Było na trailerze. Wygląda to, że będziemy mogli zdobyć tego Pokemona za jakiś czas. Już tutaj na nas czeka i podglądał nas z dachu. Dobra, wbijamy do dojo, słuchajcie. Co tu się wyrabia? Grubo. Jest i stary mistrzu wąsaty. Hoj, witaj, wąsaty mistrzu. Mamy nowego ucznia. Powitajcie Kushiego, na pewno macie wiele do nauczenia go. Nasi studenci są silni, każdy stara się jak może. O, proszę, nie widziałem cię wcześniej w mojej bazie danych studentów. Witaj, kochanie. Nie zawsze witasz nowych przybyłych. To jest Hyde, mój ukochany jedyny syn. Dostałem exp charma od niego. Zwiększa expy, które dostaje Pokémon. Dobre. Można szybciej wyekspić nowe Pokémon. A tamten przystojny mężczyzna z tyłu jest moim kochanym mężem i mistrzem tego dojo. Okej, czyli typiara lubi starszych mężczyzn chyba. O nie! Chłopie, ty masz jakieś 80 lat. Witam, mam na imię Musztarda. Jestem dobry w walkach Pokémon. Cieszę się, że mogłeś do nas dołączyć. Wygląda z pozoru na głupkowatego starego mężczyznę, ale naprawdę jest najlepszy, kiedy staje się poważny. Cóż, kochanie, zostawiam ci resztę. Jezus, babko, ile ty masz lat, a ile on ma lat? On ma 80, ty masz, nie wiem, 30? Jak to mówią, stary człowiek też może, nie? Jak to brzmiało? Stary człowiek i może. Dokładnie tak. Chcę zobaczyć, jaki jesteś dobry. Może zawalcz ze mną. Chętnie z tą zawalczę, ziomuś. Mam Pokemony wykokszone na 100 level. Także żadna walka na ten moment mi nie straszna. Chcę jak najszybciej przejść jak najdalej w fabule, żeby dostać nowe Pokemony i móc
zamienić nimi moje stare Pokemony, które są, no chyba jednak zbyt silne po prostu na to, co się tutaj dzieje. Mienfu, Pokémon z 3. generacji bodajże. Fighting, to nic tutaj z moich ataków nie będzie super efektywne, to wejdę po prostu Dragon Dartsem. I na hita w Chambo. Jednak trochę się zawiodłem, że nie skaluję się tutaj do poziomów moich Pokémonów. Jednak to nie jest tak. Po prostu zaczynają na dosyć wysokich poziomach 60. i pewnie w miarę upływu gry będą mieli coraz wyższe poziomy, ale jednak nie jest tak, że dokładnie się dopasowuje do naszych leveli Pokémonów. Gdybym wiedział wcześniej, to jakieś inne Pokémony bym ze sobą zabrał na tą wyspę. A, i muszę dać tego exp coś tam mojemu Slowpoke'owi galerańskiemu, to szybciej dobije 60 level. W sumie nawet jeśli miałbym mieć tylko tego Slowpoke'a galerańskiego na początek, to zostawię go, tylko jego sobie, a te pozostałe Pokémony odłożę. Ale najpierw wbiję mu 60 level. Dam mu Zen Headbata zamiast Confusion, bo Slowpoke jest pod atak fizyczny. No dobra, mistrzu Musztardo. Co teraz? Dawaj mi jakieś ćwiczenia czy coś dla nowego ucznia. Może też dostanę takie fajne wdzianko i biały pas. No nie wierzę, ten nowy wygrał. Naprawdę, to niesamowite. Kim jest ten dzieciak? Twoja walka pokazała mi, że naprawdę dbasz o swoje Pokemony. Nawet jeśli przeszedłeś tutaj przez przypadek, to widzę, że masz w sobie wiele woli do nauki. Możemy pomóc nawzajem sobie stać się silniejszymi. Dołącz do nas. Oto nasz uniform. Dostaniemy też takie kimono. Dobrze. Oj grubo. I zmienili mi też fryzurę od razu na taką samurajską? Bardziej hipsterska niż samurajska, ale okej, może być. Ej, ty, nowy. Ej, w ogóle, gdzie ja się przebrałem? Przy wszystkich po prostu ściągnąłem, kurczę, do gaci się rozebrałem i ubrałem to ubranie? Co to jest, jakieś dojo bez szatni? Dojo jest pełne, nie możemy przyjmować nowych osób. Myślę, że możemy zacząć nasze trenowanie na maksa. Będziesz przechodził 3 próby. 3 próby? I czemu jest tutaj limit studentów w tym dojo? Osoba, która ukończy 3 próby, otrzyma sekretny pancerz tego dojo. Ale jazda. Dokładnie tak. Widzę, że jesteście podekscytowani. Teraz wam wytłumaczę pierwszą próbę. Ale mistrzu, nie otrzymałem jeszcze swojego uniformu. Czemu ten dzieciak dostał uniform, a ja nie? Naprawdę nie masz uniformu? To przepraszam. Dam ci inny uniform. Proszę bardzo. O! Ktoś jej zakosił uniform. Pewnie ten misiek, co był na dachu. Slowpoke? Slowpoke jej zakosił uniform? Przecież Slowpoki są bardzo wolne. Hej, oddawaj mój uniform. Czyżby galeriańskie Slowpoki były jakieś szybsze, czy coś? Wypuściłem je zbyt szybko z ich pokeboli. Co jest z tymi Slowpokami? To jest moja pierwsza próba, studenci. Musicie gonić te szybkie Slowpoki, którymi opiekowałem się od małego i wytrenowałem je w szybkości. I przy okazji, czy możesz odebrać uniform Klary? No cóż, dobra. Myślę, że to jest właśnie okazja na początek gry, żeby sobie złapać galerańskiego Slowpoka, ale ja już oczywiście mam shiny galerańskiego Slowpoka, także nie będę tutaj polował na te Slowpoki, tylko po prostu jak najszybciej pokonam je, zaoram je i przejdę do dalszej części gry. Czy chcesz wrócić do swoich zwykłych ubrań? Szczerze chyba nie, tak jest nawet dobrze. Bardziej pasuje do klimatu. Zaczął padać deszcz. Wszyscy gonią Slowpoki. Okej, uciekły tam w prawo, w kierunku tamtej wieży. Dobrze, że mam rower. Nie wiem, czy naprawdę będę musiał je gonić, ale jeśli naprawdę będę musiał je gonić, to wezmę rower. Będzie szybciej na pewno. Także kamera do przodu, wskakujemy na rowerek i jazda. Przyspieszenie. Ej, masz świetny rower. Kurczę, chciałem je gonić. Czemu mi przeszkadzasz? Mogę skustomizować twój rower. Dobra, zobaczmy, co ty możesz zrobić z moim rowerem. Ale okropny, nie! Nie chcę takiego brzydkiego rowera. Może czarny. No już lepiej, ale dalej wygląda to bardzo jak rower dla dziecka, dla takiego małego dziecka, powiedzmy, które ma, nie wiem, 7 lat i dostało rower na pierwszą komunię. W sumie komunię ma się jak ma się 8 lat, ale dalej wygląda to dosyć źle. Czy ja muszę teraz walczyć z tymi ludźmi tutaj, czy oni tak po prostu będą stali i się zastanawiali, o co kaman? Moje nogi są zmęczone, okej, dobra. Po prostu oni stoją i się zastanawiają i robią za ozdobę. Co to było? O, Buffaland. Ale faza. Połapię te wszystkie poki do Pokédexu gdzieś tam na live'ie, bo na razie nie chcę ich trenować. Ty, rzeczywiście ucieka ten Slowpoke. Teraz jak go, słuchajcie... O, drapion. Zobaczymy, czy już wyższe levele mają te poki. Nie, dalej 60. Miałem to coś do expa dać Slowpoke'owi. Dobra, teraz to zrobię, zanim przejdziemy dalej. Dobra, Slowpoke, shiny Slowpoke, damy ci itemka. Exp Charm. Czyli po prostu tego się nie daje żadnemu Pokemonowi. Wydaje mi się, że to po prostu zwiększa tempo, z jakim zdobywam expa na wszystkich Pokemonach. Żeby po prostu można było szybciej wyekspić Pokemony, jeśli ktoś nie ma odpowiednich Pokemonów na granie w ten dodatek. Dobra, idziemy łapać tego Slowpoka. Liki.
Dobra, gdzie on jest? Mam go! Ha! Dorwałem go! Jest i on. Wszyscy mają 60 levele. No cóż, musimy po prostu dojść jak najdalej. Ciach, pierwszy slowpoke leży. Otrzymaliśmy też kurtkę Klary. Tutaj jakieś skorupi. A ty czym jesteś? A, to ten żółwik. To on już był. Nic nowego. Łupery. Nice. Ciach. I zobaczmy, co tu się dzieje. W ogóle Liki, powinno być sporo expa za niego, mi się wydaje. Tak mi się kojarzy, nie wiem czemu. Szybkie Dragon Dartsy. No, 3300 expa. No to całkiem sporo. Quagsire. O, widzę kolejnego Slowpoka. Czy mam jakieś repele, bo już mnie wkurzają te Pokemony, co tutaj chodzą za mną. Okej, odpalone. I gonimy tych skurczybyków. Gdzie one poszły? Tutaj będzie bieg zaraz. A, mam cię. Dawajcie, gonimy go. Aaaa! Ty, tak szybko się kończy Ripples, co dosłownie 10 sekund. Jesus. A oczywiście Slowpoke na ten czas się zatrzymuje, no tak, mądre. Aaaa! No patrz. Co 10 sekund się kończy Ripple, nie no, to jest bez sensu w takim razie. O! Ledwo go minąłem. No i dobra, wyłączam te Rippele, bo to bez sensu. Jak już 4 zużyłem w ciągu minuty. Będzie tędy chyba bieg. Tak jest. A, przejechałem mu przed nosem. Nie! W sumie stanę po prostu tutaj i poczekam, aż tutaj wbiegnie. Na 100 będzie bieg znowu tędy, dokładnie. A, wystarczy stanąć im na drodze. No tak, ma to sens. Wejdę U-turnem, bo inne ataki mi się powoli kończą. Okej, ten miał shorty. To lecimy szukać trzeciego i ostatniego. O. Co to jest? Drzewo. Myślałem, że jakiś Pokémon. Okej, jest trzeci. Będzie tędy bieg na 100. Okej. A! Lewo mnie minął. Dobra, stanę w tym miejscu. Dokładnie, biegnie znowu. Szybki Dragon Darcik i lecimy dalej. Okej, czyli mamy cały już osprzęt Klary. Odeślę już tego, słuchajcie, Dragapulta. Będę w jednym odcinku odsyłał jednego Pokemona, którego wziąłem ze sobą do regionu Armor. Myślę, że tak będzie sprawiedliwie. Także w tym odcinku odeślę już tego Dragapulta po prostu. I zostaję z Darmanitanem, Dracoviszem i Slowpokiem. To co, wracamy do dojo po prostu w takim razie. Z tymi babkami można walczyć czy coś, czy tak po prostu stoją i szczerzą zęby? Widziałem najlepszego Pokemona ever. Mogę ci go pokazać, jeśli dasz mi 100 watów. Wpisik do Pokédexu? Tauros? Okej. Dziwne, ale prawdziwe. Dobra, lecimy do dojo przede wszystkim. Powiem wam, że lekko mi się tutaj gra przycina. Jak jestem na środku tego dzikiego obszaru. No cóż, na pewno jest to większe obciążenie dla procesora niż w podstawce, gdzie większość czasu się było jednak poza dzikim obszarem. Dobra, wbijamy do dojo. Oho, wielki mistrz gra w papierkami i nożyce z żoną, czy co? Witaj z powrotem, Kushi. Ej, nie mów mi, że sam zdobyłeś mój uniform z powrotem. Przeszedłeś pierwszą próbę. To był pierwszy raz od czasów Leona, kiedy ktoś tak sobie dobrze poradził. Pozostali z was też bardzo się starali. Powiem wam tak, kto dogonił Slowpoka chociaż raz, też zalicza próbę. Kushi przeszedł was wszystkich, więc dam wam wszystkim następną szansę. Och, dziękujemy, mistrzu. Kochanie, gdzie są maluchy? Squirtle, Bulbasaur, chodźcie, słodziaki. O nie, Squirtle, Bulbasaur. Gigantamaxy mają w tej części chyba. Może dostanę jednego z nich. To nasze słodkie, małe Pokemonki, Bulbasaur i Squirtle. Czemu nie weźmiesz jednego z nich? Kiedy będą ewoluować, otrzymają Gigantamax. Grubo. To co, słuchajcie, pierwsza gruba decyzja, którego startera wybieramy. Squirtla czy Bulbasaura? Chyba wezmę Bulbasaura, jednak to jest mój ulubiony Pokémon z tych dwóch. I jestem bardzo ciekaw jego formy Gigantamax. To jest takie ciekawe, że powraca się cały czas do tych starterów z pierwszej generacji. Pamiętam, że w 6. generacji też się dostawało startery z pierwszej geny. Witamy w Pokédexie, witamy w naszej drużynie Bulbasaur. Ciekawe, który ma level. Pewnie pierwszy. Zobaczymy. Dynamaxing. Tajemnicze zjawisko unikalne dla Pokémonów Galar. A poza tym jest Gigantamax, bardzo specjalna forma Dynamaxu dla wyjątkowych Pokémonów. To jest właśnie sekret naszego dojo, Gigantamax. Posiadamy również Max Zupę. Picie jej sprawia, że jesteś gigantyczny i silny. Max Zupa? Nie gadaj, że będziemy robić zupę teraz. Mam ochotę na miskę Max Zupy, pełnej Max grzybów.
Twoją drugą próbą będzie zdobywanie grzybów. Max grzyby są kluczem do Gigantamaxu. Max grzyby to czerwone grzyby z taką spiralką. Rosną w ciemnych, mokrych miejscach. Okej. Nie ma tak próba grzybów. Panno Hani, jeśli chce pani, żeby ten Pokémon nauczył się nowych ataków, proszę przyjść do mnie. Daj mu trochę rudy armorytu. Nauczy twojego Pokémona nowego ruchu. Ciekawe, ciekawe. Zaraz to sobie przetestuję. Dostaliśmy 5 kawałków rudy armorytu. Dobra, czyli ty, kolego, coś tutaj ulepszasz. Okej. Nowe ataki. Terrain Pulse, Burning Jealousy, Flip Turn, Rising Voltage, Grassy Glide, Triple Axel. Ciekawe, czy te nowe ataki są dobre. Pewnie są pod PvP, jak znam życie. Slowpoke, Expanding Force. Ten Expanding Force jest niefizyczny niestety. Także na razie oszczędzamy tą rudę. Myślę, że na pewno jeszcze przyda się w przyszłości dużo bardziej. I lecimy na kolejną próbę. Dopiero zdałem sobie sprawę, że jesteś nowy na wyspie Armor. Nawet nie wiesz, gdzie szukać max grzybów. Chodźmy na spacer, pokażę ci najlepsze miejsca. Nie ma problemu. On mi przypomina w ogóle żółwiego pustelnika z Dragon Balla. Las skupienia posiada bardzo dużo max grzybów. Może będziesz musiał poszukać max grzybów w tunelu rozgrzewki. Okej, jest po drugiej stronie lasu. Powinno być to dosyć łatwe. Wsiadamy na rowerek i zobaczmy, co jest w tym lesie. Czy ci trenerzy chcą walczyć, czy tylko się rozglądają? Nie, rozglądają się za grzybkami, okej. Czekajcie, zobaczcie, jakie tutaj Pokemony się respią. To zwykły Fangus. A to? Mantis czy jakoś tak. Mantis czy Lurantis. Czarny Apricorn. Znowu grzybek. A to co? Tangela. Dużo Pokemonów z pierwszej generacji. Kolejna forma właśnie tego Lurantisa, czy jak go tam zwali. Co tutaj rośnie? To Diglett. Nie, i tak nigdy nie znajdę tych 150 Diglettów. Jezu. Zarzućmy wędkę, zobaczymy, co złowimy w wodzie. Arokuda. No nie jest to Pokémon, którego chcę łapać czy trenować, także sayonara. Bulbasaur 15 level od razu. Po jednej walce. No cóż, i tak musimy go wyekspić i wyewoluować, żeby otrzymać Gigantamax Venusaura. Okej, zaatakował mnie Lurantis. Także kolejna okazja do podekspienia. I Bulbasaur 21 level, czyli czeka nas ewolucja. Oczywiście Bulbasaur ewoluuje w Ivysaura. Tutaj zaskoczenia wielkiego nie będzie. Oto i on. Przy okazji wpisik w Pokédexie. Kiedy bulwa na jego plecach rozrasta się, traci możliwość stania na tylnych nogach. Ciekawostka o Venusaurze, nie wiedziałem o tym. Okej, Tangrowth widzę też na dziko. I dużo różnych tangeli. Tam jakaś chyba Emolga na drzewie? Chyba tak, chyba widziałem Emolgę. Tutaj kolejna tangela. Ten pelikan śmieszny, okej. Grzybasy, jakaś pani. Ta pani coś tu robi? Też pokazuje Pokemona za 100 watów. Poka Pokemona. Poka Pokemona mi. To był zwykły Dunsparce, ale okej. Nie wiem, czy jest się czym podniecać. Cześć, co tu robisz? Czy myślisz, że zauważy różnicę między fungusem a grzybami? No cóż, na pewno, bo fungus jest przede wszystkim Pokemonem, a nie grzybami. Ej, Pikachu. Cześć, Pikachu. Sam do mnie podbiegł, chciał, żebym go złapał. Co prawda tego Pikachu nie chcę, bo jak już Pikachu, to chyba na Gigantamaxie lepiej mieć Pikachu. Ale zawsze możemy mu tam puścić jakiegoś Quake'a i wbić troszkę expa. Ivysaur 23 level. Okej, czy teraz jesteśmy... Tak, jesteśmy koło tej jaskini. Scyther w ogóle lata, lol. Tam Pinsir też widzę. I Miltank. Fajnie. Ale my się skupimy na pójściu do tej jaskini. Bo tutaj w tej jaskini... Tauros i Kangaskhan. Jak fajnie, że razem występują Tauros i Kangaskhan. To taki fajny myk, bo oba są regionalnymi Pokemonami z pierwszej geny w Pokémon Go. Piszcie w komentarzach, jeśli uważacie, że któregoś z tych Pokemonów, które dzisiaj widzieliśmy, powinienem trenować. Akurat Poków z pierwszej geny, nie wiem, czy mam ochotę trenować w tym dodatku. Kangaskhan ma mega ewolucję, czy ma Gigantamaxa? Nie wiem. Będę musiał się zastanowić, zobaczyć jakieś artykuły w necie, który z tych Pokemonów ma jakąś nową Gigantamax formę, czy coś takiego, to wtedy ewentualnie będę je łapał i trenował.
Na ten moment to mogę tylko się zastanawiać. Dobra, zobaczmy tą jaskinię. Co to za typek jest tutaj? Siema typku. Masz może trochę rudy armorytu? Daj mi trochę kawałków. Wykopię ci mnóstwo watów. To jest jakaś minigra czy coś? Wykopałem 1500 watów. Czy dalej kopać? 2000. 2000. Nie no, wystarczy, dzięki. Wykopałem 5500, ale pewnie zabrał mi 3 kawałki rudy, także trochę dupa. Lepiej sobie zostawić na przyszłość tą rudę, bardziej przydatna będzie. Okej, kolejna babka pokazuje mi swojego Pokemona do Pokédexu. No co tam masz fajnego? O, Fletchinder. Ciekawe. Cześć Kangaskhan, siema. O, Cubone, ale słodziak. Czy to są tam te grzyby? Ej, w ogóle ten Sandshrew. Najpierw wezmę grzybki przede wszystkim, bo to są na stówę te grzybasy. Tak jest, max grzyby. Hej, czekaj. A, Klara też już chciała położyć łapy na tych wielkich grzybach. Tyle max grzybów w jednym miejscu? Jako pierwsza widziałam te grzyby. Byłam dłużej w dojo, więc powinieneś mi je oddać. Nie ma szans. W takim razie po prostu się stąd wynoś. No i walka. Babka jest, no cóż, naszą rywalką, ale jest też trochę taka niefajna z charakteru. Ciężko ją polubić, no cóż. Taka prawda. Ten Darmanitan to jest Darmanitan pod PvP zrobiony, także na pewno ją tutaj nieźle zaora. I na hita nie mogę innym atakiem wejść, bo mam Choice Scarfa, także muszę dalej Icicle Crushem, ale chyba i tak na hita zejdzie. Choice Scarf to taki przedmiot, że masz większą szybkość, ale jak użyjesz jednego ataku, to już musisz go używać do końca walki. Także w wielkiej filozofii nie ma wodzy znowu tym samym. Okej. Ach, czemu nie mogę wygrać? Próbuję bardzo, tak tylko jak mogę. Dobrze, możesz mieć te grzyby. I tak znajdę lepsze. Jak znam życie, to i tak ich nie znajdziesz. Czy tyle grzybów wystarczy, czy ja ich powinienem dalej szukać? O, dzwoni do mnie Rotom. Jak idzie ci twoja próba? Bardzo dobrze. Już w takim razie zacznę gotować wodę na zupę. Uważaj na swojej drodze powrotnej. Okej. O, Torkoal. Też regionalny Pokémon w Pokémon Go. Pot Bottom Desert. Ciekawe. Zobaczę, co jest tam. O, Chansey. Rocky Helmet. O, Rhydon. Firestone. Reversal. I tutaj jeszcze jeden Pokeball z protektorem. Tutaj TRK z Drill Runem. Jakaś babka pewnie nam znowu pokaże Pokemona w Pokédexie, jak znam życie. Czy masz Darumakę? O nie, dzięki. Nie zamienia się za mojego Darumakę, jest zbyt dobry. Ona daje zwykłego Darumakę w zamian za galareńskiego Darumakę. Dobra, wróćmy lepiej do dojo, słuchajcie. Ciekawe, czy mogę z mapy wrócić na dojo. Ej, mogę. Nie muszę wcale pieszo tam na rowerze jechać. Dobra, a ja myślałem, że muszę tutaj zapiętrzać na rowerze. To co? Pogadamy z mistrzem już w następnym odcinku, bo tymczasem zapisuję grę. I na dzisiaj to tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku z Pokémon Sword The Isle of Armor. Już niedługo. Zostawcie łapę w górę. Trzymajcie się. Na razie, cześć.